Rebonjour, koman i lé ? Bonjour, lé la. Alor, lé bien, zordi nou artrouv aou dan in nouvèl émision Manzé Kréol, spésial résho. Oui. Ah ben la, kosa zordi ou sa fé pou nou la ? Poulé zoignon é gro piman. Ah ben, mon ami, voi ou la fini trap le poulé la, non ? Oui. É la, ou dékoup ali an lamèl. An lamèl, oui. Dakor. É zordi, néna zinvité la, dan lémision ? Non, zordi na poin la. Ah, na poin zinvité zordi alor ? Non. Ah, dakor. Ah, donk la, astèr ou pas o zépis alor ? Ben, o zoignon. La, ou lé o zoignon. Voilà. Dakor. Sa, le zoignon, ou koup ali an lamèl osi parèy oubien ? An gro. Ou koup ali an gro ? Oui, sé sa, nou koné pa. Sé sa. Ouais. Mé sa, si li mèt in ti gou for, lé bon osi, hein. Ben, lé méyèr. Ben oui. Alor, ben la, le poulé, ou la fine mèt kèk zoignon dedan. Voilà. Ah, ben koman, ah oui, lé zoli. Ah oui, i resort bien, hein. Donk la, ou la razout le gro piman dedan. La, ou mélanz ali in ti pé. Voilà. Pa tro. Pa tro, hein.